Qué difícil es esto del amor, ¿eh? Complicado. Complicado. Da lo mismo, ¿eh? El tipo de relación que sea. Da lo mismo. Dicen que en el amor uno quiere y el otro se deja querer. Como decía, no siempre es así. Como decía ese gran poeta, Manuel Benítez Carrasco, en el amor todo es cuestión de hidalguía. Todo es cuestión de hidalguía. Tú me lo negaste todo. Yo te di cuanto tenía. Ni un suspiro a mi cuidado contestando a mi suspiro. Fuiste negro, zafiro, siendo de cristal quebrado. Ni un rosal viejo y gastado merecí de tus antojos. Solo me diste despojos de tu zarzal y tu rosa, que me cegaron los ojos y me sangraron la boca. Ni una mirada siquiera. Ni una sonrisa ligera, ni siquiera la semilla de una sonrisa ligera, mientras yo te daba entera mi flor de luna y lodo, tú pagabas a tu modo. Y así, mientras mi valía te daba cuanto tenía, tú me lo negabas todo. ¿Qué te di? Nada. Mi huerto recién cortado, y en la fragua del costado una hoguera desbocada. Te di mi huerta cercada llena de rosas y lirios. Te di la voz y los cirios de mis noches en desvela. Y un corazón sin cancela roto de tantos martirios. Te di mi risa y mi llanto. Te di mi templo y mis ritos. Mi boca llena de gritos. Mis ojos llenos de llanto. Te di tanto, tanto, que darte más no podía. Y cuando ya no tenía nada en casa que pidieras yo para que no te fueras, te di la casa vacía. Pero, ¿para qué te digo cosas que no han de llegarte? Caña frágil que se parte, no entiende de mi buen trigo. Y ya ves, ni te maldigo, ¿para qué? Desde aquel día tu bajez y mi hidalguía se definen de este modo. Tú me lo negaste todo. Yo te di cuanto tenía. Ni rencores, ni perdón. No me grites, no me llores. Lo nuestro ya se acabó. Rencores. ¿Por qué rencores? No le va a mi señorío guardarle rencor a un río que fue regando mis flores. Tú me diste los mejores cristales de tu corriente y no sería decente maldecirte por despecho. Si sé que tienes derecho a dar y a negar la fuente, debo estarte agradecido por tu generosidad. Tú me diste por bondad lo que yo di por cumplido. Me brindaste tu latido, tu boca nunca besada, tu carne nunca estrenada, tus ojos siempre esperando con dos ojeras temblando debajo de la mirada. Me diste el primer te quiero, que es el que más atosiga, y llenita de fatiga me diste el beso primero. Y hasta que llegó a tu alero aquel maldiento ladrón, yo sé que tu corazón fue mío por vez primera, y solo mía la cera debajo de tu balcón. Por eso yo, bien nacido, ni te odio, ni te aborrezco. Al contrario, te agradezco todo cuanto me has querido. No me importa, barca mía, si te has ido hacia otro mar, que yo no te puedo odiar por esa mala partida, porque odiar es en la vida un cierto modo de amar. Ni te vengas a mi lado para pedirme perdón. El perdón es la razón de volver a lo pasado, y lo pasado va acabado. ¿Qué pasó? ¿Por qué pasó? Déjame. Déjame que viva yo sin perdón ni sin rencores. Porque por más que me llores, lo nuestro ya se acabó.